Imibhiyozo nemincili kulo mcimbi. Esi sakhiwo besaziwa njenge-Opera House, kodwa ngoku linegama elitsha, i-Cultural Institution for Performing Arts. Esi sakhiwo, nesakhiwe ngonyaka 1992, sikhe sinemidlalo yeqonga eyayiquka amagqala afana noJohn Kani, uWinston Ntshona noNomhle Nkonyeni. Eli phulo lizonika abadlali beqonga, ingakumbi aba bekade bekule bucala, ithuba lokubonakalisa isakhono sabo kweli ziko likumgangatho lamaxesha. What we're going to see going forward now is showcasing who they are, their talent, their own craft in a very free way, in a way which says that there is no discrimination against you. There are no boundaries, so the sky is not the limit. You can come and express yourself, show your own creativity, establish yourself and so on. The most important thing is that such spaces help to connect with the community outside. Isibhengezo senziwe liSebe loBugcisa-nkcubeko sakukhokhela ukuba iliziko mfundo libe nako ufikelela kwimithombo ezophucula licandelo. Siyayazi uba ngokubhengezwa kwayo formally ithetha ukuthi kuza kongezelelwa imali, kongezelelwe nabasebenzi. Izawunika ke loo nto amathuba abantu ebebekade ngaphambili bengalifumani ithuba lokuba baxhamle kwi-institute ezinjena. Sine-institute ezimbini kodwa ezingekho declared apha eprovincini, i-Guild Theatre kwakunye ne-Nelson Mandela Bay Theatre Complex. Abadlali beqonga kulo masipala ombhaxa balivuyele liphulo besithi le yena nto kudala belindele. Umphathiswa umthethwa uthi oku kuzokwenza nokuba amagqala kweli candelo abe nako uqeqesha abadlali beqonga abakhasayo. Ndingulerato Fekisi, kwiindaba ze-SABC eGqeberha.